Choki hola long hempu mukrang adorbar ruptalin arani ketalon pon. BLO ke chok chia jok sotoro arong aradatu water list along amen kavi. Karbi sarangkang amai general meeting ke padopon. KarbiAnglongLIVE kilang kaduga verat to ana phansna me bhomkuro dap ke me kardom na pajir poniklo kardom. Pinia birtang ton pen arju ponik tha. Lakhaing ko rapho nilip MSC constituency ke parlo choki hola hawar Anglong ikpi aklam dong langso along hempu mukrang adorbar ruptalin asengkan ke chok arani alira lon pen talon hut KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen ongdung ke the kiding tum chetong dunsi mesen pen talon ponlo. Ingdeng ingkoira pho hempu mukrang adorbar ruptalin arani ketalon pon matijong ni phai ingkoi pen chengsi matijong ni phai ingkora isiar ni an ruptalin arani ketalon pon hut aluhia mana peng pen kachitong dun KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang dunsi mailong lamthe ke jai pon kidamtang penangan aningkan pen lason karbikur pho karkli kaphejo adhorom arat atumaphan kipang room pen Iki Japon avidet asonlo sita non KarbiAnglong pen West KarbiAnglong ke doarat atumaphan ha phipu arni pen karkli kaphejo aron wan bomateng pen hempu mukrang adorbar akeja atumaphan akiro pilo lasi non ke vanjilang aphong KarbiAnglong Autonomous Council budget session along thapon popusi rada thingno lamchak pipon Lasi isi aron barim atumaphan birta kemelo pusi thanpon. Labang so mayalong kachetong dun nilip MSC Pabitro Rongpi BJP spokesperson Laichan Ingleng MLA Dorsing Ronghang nominated MSC Pheng Piga Ringma lapen ongdung man peng ke do tum chetong dun. Laso mayalong sekar kli klongkro athekar kiti pen ke chenglok karkli kaphejo aron hai hui chethanpon. Hempu mukrang adorbar ruptalin ketalon arani matijong phaing kora hiniani pijut ponlo. Labang so mailong kachetong arat KarbiAnglong lapen West KarbiAnglong pangrum peten bangsuri si sose arat amu chetong dunsi phirangkia thengno dun chunbang vidya sing kro hin pen phirangkia phanthan pachini pon. Mang thek det pen klong nang kluk tor pen ipi jirung mia tum bang la so klong ing sek jet si ilit tuma chete kerot i la si hala so kerot pen ilit tum long suwa dokok la si labang so suwa ke padam labang so sai si la klong lo thekar ki bang ke klem pon iklo la si labang so klong lo thekar ki tie bang ki dam tang ana bang ke la pu noksong si ke klem pon pot sita nonam bang kanil tum karbikur pho ban matha pon si karbikur pho ta la serahon jeng chikok mesen asai sin tum klem pon iglo la sila bang ke karbikur pho ban la suwa ke padam athe bang la hello mane jong si guru sar manji guru te men manji pulote la klong klok athe kar kiti ahon jeng aserhon jeng chikok long lelanga bang pho bang ke jong het se karkli thek tu sita guru sar manun e pu halai tum karbia khailong do la sila bang ni tum ke pang thira sai lo Kuala Mati pen Samson ing ti KarbiAnglongLIVE. Nijang KarbiAnglong keroni PSR lo sotoro ronghang arong phangchorong ingtiarong lapen longdang alum arong kedo kaddu kave pangrum pet pen bang pharu ke thom bang pharu pli an bag doji atum non anta water lisalong amen avilang. Labang song bong pen All Party Hills Leaders Conference song hin pen voter ID card kasemar pialong asomar bangetom asomar banghini lapuson atumsi voter list along amen klang dun delangsi ke ong bang solong BLO kalitang Chandro Inglengsi ke chokchi pusi akoi klang ponlo bang so however along adung het PS kavedet ajok radatum vote ke jokdam akisung du lasi adung het PS akimi Kang pujia phanta haladak aradatum chini ripon phirang kyang no radatum nang ke pachini donalam the lapuson hendo da thaigia ve tum adam madang ni pota zakhi dak ni tum adam bang pocket ba artan dilo nang pu dalong de tum jodang ben aku apis tu aso chanja aso mun ta dilo pota da halata
hala lang solo ta long play dum pom te di dulu ma pom abi ta apa putu ma bedan de ke abina ko so saksi non tum isia media tu lang lo di tu chog lo pendak long sabang thok bang thok bang du na song bang kanan celap tu dulu pena tumta naklan tipamenaji dak sutru hawa pen ini tumhan pekal bong pen na tumata media tumta niarang lo sorong pen APS wote polling station ke dak pendam ni pulo 15 km susila lang mepian LP sekolah song bong lang letum ke dam ke wang ka siksa ka penang do lasi ladak sutru pen ke dang lok ladak penang an habar do dak pang rompet wote don pharok hini ma pharok ka thom son arong dolang ladak adon dolang remela suarong along no anta but polling station pu sami avila asi prabjin pen la polling station pu sami aso hawar phan pi pon ore pajir pon posante ladak hawar tumta asapsu la gut ke jok apor hobang ke warsai ke joy ke bang doji pu sini tu mathadam lasi Kheroni pen mohanteron KarbiAnglongLIVE Prangsi kacing hon KarbiAnglong ara do an lapen KarbiAnglongLIVE news channel kelang ara do ana phastame nilitum KarbiAnglongLIVE news channel hin pen kardom na pejer iglo kardom nangli beha be para hin la an susi kang thur jia phan ninghang nangli news channel a jakong pen beha nat ki prang do jia phan ninghang na jongsi ninghang lipute KarbiAnglongLIVE news channel along humri igra warsai kemi join ponik tha nangli beha long ki prang dun chia phan joy ke lapen ador jum hek pen nilitum along advertise our sai longji labang so our sai kilong jia phan humri ikha KarbiAnglongLIVE news channel along angton pen kachini jia phan contact number 6000389738 9957606998 84730041157 lapen 7002121784 along Humri Igno. Dipu angkang along kedo senior citizens kedo an kachingrum thekji lapen ki un anason Karbi hampang along sai ke claim kachirab dun thekji pu akemang pen kedamtang pre chikloni phai inquiry Karbi sarangkang amai asong amahang pathek ponsi Matijong chikloni phai inquiry siani dipu lurulangso rangsina sarpo auditorium hall along kichengsi krungsai amai mati general meeting pedoponlo Bangso mai along mai phu Patmasri Dhaneswar ingti pen mai che phaim phu ponsi mai ke phalam thela pen aluhi ke pachinia por kongchun bang sima terang pi pen apor en ponlo mai along Dr Dharam Singh Teron Chandrakanta Terang Nobin Terang Bharat Kumar Timung Rensing Be Basonta Terang Lawrence Ingti Addison Terang Hemari Tokbi atum che tongdun si mai along chingki chingwai pedoponlo kesar ki kriya por aning ga che parong thekji lapen ke claim ke ram ki un e long ka chirap thekji a phansi bang so song amahang pathek ponlo busi pachini pon aso gidi pan ke ajat takali lage nitum akesar Karbi amu asu akesar to akesar por ji ne baga ahem dam ben kijing kiji thanong kijing ki aport awe aposi baso isia program platform bonai lo ada sarang ha mana akesar adum an Karbi sapuri klem badum pali sok sapu kedoan ado isia platform rong ga din ke tong ben ki boy kisu ke dia sampai pupu kisi pacini le cerap dia fansi baso bang ekathon lo apa aku itu kesara tem lo prote lagi sung ke boy duo pasal cerap ke Jepang apa ke sung ke uni sami kosom ke cerap ke ji kosom si khobor itu pupuang bang ke cini ya kima laso cepat cini ke Jepang ke cerap ke Jepang si laso kosom ada ke tang political laso moto ya jelas ada News report KarbiAnglongLIVE Lakhain kora pho nilipamisi constituency ke parlo koilamatia hawar pen kahilo kilometers pho bak kahilo borjan lokhimon amondir along pen
Chengsi Karbi Anglong pen Golaghat district a Hoyalong kedo Murfoloni forest account sabita sahem an arlong sangti ke thokasai ki claim pi ponapot rongarat atumahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachoro ke pajerpon Karbi Anglong pen Golaghat district a hoy kedo arong pulote borjan tokolang sohawer arat kedo atumhenlo Laso ahoy ke dorong ke pining pening kan phokep soselosita harong rup ka chukim ke chenga huda sonsi nonpu anta towar ki ik atowar ki cheleng dunlong le pinlang toko langso la pen borjan arong ke dwara ratum ke ihin ke gorampani wildlife sanctuary la pen ihin ke Golaghat district ihin ke kalapahar mate inglong ikpi elephant corridor lanchot kalisi sai ka chutiki arat atum chojor cholan ahin da kedam ke wang kisung lok pensi aningkan da pe pardunlo Laso towar ke Koilamati Dekrung RCC Adolong pen Resakhidi Pungadong Borjan la pen toko langso Hakko pen Aniwang Rongara datum kacheleng atowarlo Rongara datum ke damtang penangan aningkan pen kacheleng atowar mesen kavia joine penangan arong aradatum kisung chitong nanglo Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along BJP Sarkar mati parivartan asarkar wang det pen ke Karbi Anglong Inglong la pen thoi kedo ahawar tin na longta ason ke paching thur asimbon ki bi pon bomason si nilip MSC constituency alongta penangan kaching thur asimbon pipon si araje pachelar ponsi theklong lo lason thot si nilip constituency along thak Golaghat ahoy mate border adung kedo arong aradatuma phan towar kave kisung aputak Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang alangli ningke me pen borjan la pen tokolang so hawar aradatuma phan seka chilang hem kedam kewang Loke Charlie Klim Somar tum lapen hithi kulat kedam kewang chojor cholan ahin ke mesenje aphan sangti lapen arlong ki thokpi mati towar ka selang pipon thek pot apot kurwang thu pajir pon rinti mati Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan suri kachuro pajir pon rinti Epiglo alang li nang kerap alang li rong kiduk kisung aphan keching hon thek lason thak si nilitum amtu se alang li phanta hijume pithulo labangso amtu se nilitum rong hawar hapat imeji aphan labangso towar arong towar pen uthot ako towar ki ik sen gebel mane black tupi nang ke leji aphan ta alang li bo phi mathaji lapen ke alang li nang piji ku nilitum ning thepon lasi non pinil nilitum labangso sai klembom asai long antame nitum kaduka ve rat mane labangso towar ke he nodak pen ke mesian ang thek ke chelong posinitum ning arong pen si kam klempon border mane Golaghat border adung he nilitum ladak noni tum dak bopong rong pi arong pen nilitum tokolang soan kilometer li abatchat doji lanta me nilitum ka chela du ne kisung habira towar chot kali towaran ta ke mini lason nilitum che thekon lo la posira piniarni nilitum phan district council kachari pon CM ake hai Dr. Tuliram Ronghang alang li phan nilitum choro lo alang li nilitum phan borjan mate toko langso arata pachehele kedam kewang misen nangji pura nilitum phan ki misen atowar mate sen gebel mate arlong bali atowar ne ke thokti pot nilitum kurwang thu ahir jume alang li phanta pajir poniklo lapen ke ningkan kimia kardom alang li phanta nilitum hir jume hang pilo lapen ke non kewang bom jilang tanili to phan anso se nerapon thuji lang posanti ni tum ning che thepon lo Koilamati pen Samson ingti KarbiAnglongLIVE Tangte pinia da babirta kilapan si kang ton paniglo